Әсә көне дөньядагы иң изге кешеләр безгә арналган халыкара байрам. Ул һәр илдә билгеләнә һәм төрле датага туры килә. Рәсәйдә бу байрамды 1997 елдан алып ноябрь аеның һуңгы якшәмбәһендә билдәләйләр. Сибай калаһында Әсә көненә арнап үткәрелгән тантаналы сара Арслан Мүбәрәков исемендәге Башкорт драма театрында үтте. Улы байрамга калабыз тормышында төрле өлкәләрдә әүдем эшләгән, ишле гаилә баккан, олы яшьтәге һәм яңа гына әсәй булган хатын-кызлар сакырылгайны. Тантаналы сарага килүчеләрне кала хакимияте башлыгы Рөстәм Абзалов котланы. Әсәйләр көне үзенчәлекле һәм йылы тойгылар белән угарланган бер байрам, изге байрам. Без бүген гомер биргән кешене әсәйләрдә зурлайбыз. Аларга күңел түреннән сыккан иң матур хүзләрдә yetkерәбез. Рөстәм Әхмәткәрим улы был истәлекле сарала үзенең рәхмәт сүзләрен әсәһе, билдәле табиб, Сибай калаһының почетлы гражданы Римма Шәрифян кызы Абзаловага yetkерде. Желаем вам счастливой жизни. Байрамда шулай ук кала хакимияте башлыгы кулынан бүләктәрде быел игедәк балаларга гомер биргән һәм күптән түгел генә сабыйлы булган гаиләләр дә алды. Быелгы елда безнең гаиләлә бик куанычлы вакыйга булды. Безнең гаиләлә игедәкләр тудылар, кыз һәм малай. Кызыбызны Фиделия дип куштык, улыбызны Фидель. Хәзер безгә 2 ай тулды, 3нче ай китте инде. Балалар бик куанычлы. Игедәкләрдән башка өлкән улыбыз бар, исеме Линар, 3 яшәгә тулды быел. Бүгенге байрам бигрәк матур. Сибай администрациясына зур рәхмәт бирде бунда улайтып сакыргандары өчен. Дөньяла әсә һөюеннән дә кыйммәтрәк нәмә юк. Уның бетмәс изгелеге дөньяны яктырта, тормышты бидәй. Сибай әсәйләренә арналган байрам ошуны тагы бер тапкыр расланы. Гөлсәрия Билева, Ирина Оренбургина, Алик Кадыров, Яңлыктар хезмәте. Башкорт әдәбиятының классик әсәре булган «Кыз урлау» комедияһы һәр кемгә яхшы таныш. Башкортстанның халык шагыйре Мостай Кәрим пьесаһы республика театрларында күп тапкырлар сәхнәләштергәне булды. Сибайларга да заманында комедияны берничә тапкыр карау бәхете тигәйне. Бүген килеп классик әсәр кабаттан театр сәхнәһендә. Декабрь башында Арслан Мүбәрәков исемендәге Сибай башкорт театрында «Кыз урлау» пьесаһының премьераһы көтелә. Беренсе сиратта Сибәрдәрдің Сибәре Ямиләгә сәлам! Авылда яратканы байрам Һабантуй, яшьтәр уеннарда катнаша, йырлап, бейеп күңел аса, ә уллар яшьлекләрен исләй. Әжмәгал карт иһә авылдаштарына шаштырып кабартып, уенлы-сынлы яшь сагында үзенең карсыгын урлау турында тәмләп һөйләй. Шул вакыт авылның беренче егете һанылган Котлахмәттең башына иң сибәр һәм акыллы кыз Ямиләне урлау уе башына уялай. Әмма шунда юлы бар икән, ни эшләп мөмкинлектән файдаланмаска. Бик сагы, күңелле һәм иң мөһиме кызык комедия. Классика дип әйтергә була, ул Мостай Кәрим. Пьеса буенча «Кыз урлау» комедия жанры буенча. Дамир Мазиш әйтте инде, шылтыратып һөйләгәндә инде, һөйләшкән вакытта инде әйтте инде, Азат өфөнекеләр безгә бернинди дә постмодернизм кирәкмәй. Безгә халык санлык кирәк. Әлбәттә, мин уның менән риза. Халыктан ерак китергә ярамай. Үзеңнең теге режиссуры якын яклайм дип, әле ниндидер фәлсәфи уйларында тыгып, ниндидер шул модернизм тыгып дигәндәй, хәзер ул вакытлар үткәндер дип уйлыйм. Халыкка яраткан, халыкка якын булган тарих, фольклор яктан, үзебезнең халыксанлык булган дип, шуннан бит айрылмайбыз инде мин режиссер буларак бу спектакльдән.
Билдәле йырсы, театр һәм кино актеры, республиканың атҡаҙанған артисы Азат Йыһаншин 2009 елдан алып үҙен режиссер сифатында ла һанап ҡарай. Был йылдар эсендә уның эштәре Өфө, Стәрлетамаҡ театрҙарында ҡуйыла һәм тамашасылар тарафынан лайыҡлы баһа ала. «Ҡыҙ урлау» пьесаһы уның Сибай сәхнәһендәге тәүге эше. Әйткәндәй, был әҫәр Берҙәм Рәсәй фирҡаһының Бәләкәй ҡалалар театрҙары проекты сиктәрендә сәхнәләштерелә. Дарына килгәндә инде Сибай театрының барыһы ла бөтәһе лә ҡатнаша. Әлбиттә, сәхнә бәләкәй генә. Бында барыһы ла сыҡҡа, сәхнә тула ла китә. Шуныһы йәл, йәштәр әҙ театрында. Йәштәр әҙ. Шуға күрә бына йәштәр күберәк булһа, бик шәп була сәнғәттә инде. Ул ошо театрда гына теге был театрга гына ҡағылмай был һорау. Был барыһы ла республикабыҙҙың милли театрыбыҙға йәштәр килһә бик шат булыр инек, әлбиттә. Үлемһеҙ классиканың премьераһы Сибайҙа 1 һәм 2 декабрь көндәре көтөлә. Айгөл Хәмитова, Алик Ҡадыров, Гөлгөнә Раҫкилдина, Яңылыҡтар хеҙмәте. Сибай ҡалаһында йыл һайын яҙыусы, дәүләт эшмәкәре Рамаҙан Өмөтбаев исемендәге премия тапшырыла. Әйткәндәй, был премия 2000 йылда булдырылғайны һәм шул иҫтәлекле мәлдән алып ҡала премияһына әҙәбиәт, мәғариф, сәнғәт һәм публицистика өлкәһендә уңыштарға өлгәшкән 2 тиҫтәнән ашыу яҡташыбыҙ лайыҡ булды. Был исемлектә Сибай ҡалаһына яҡшы таныш булған уҡытыусылар Сәлимә Өмөтбаева, Рәсимә Айсыуаҡова, үҙешмәкәр композитор Зөһрә Фәйзуллина, тарихсылар Рамаҙан Утағолов менән Фуат Сөләйманов, режиссер Дамир Ғәлимов һәм башҡалар бар. Ошо көндәрҙә Рамаҙан Өмөтбаев исемендәге ҡала премияһына сираттағы конкурс иғлан ителде. Был сарала ҡалабыҙҙың мәҙәни үҫешенә тос өлөш индергән яҡташтарыбыҙ ҡатнаша ала. Премияға лайыҡ эштәрҙе ижади берекмәләр, предприятие һәм ойошмалар, нәшриәт һәм киң мәғлүмәт саралары редакциялары тәҡдим итә. Дәрәжәле баһаға дәғүә итеүселәрҙең материалдары 1 ноябрҙән алып 30-на тиклем ҡабул ителәсәк. Премия ҡағиҙәләре тураһында тулыраҡ мәғлүмәтте ҡала советының рәсми сайтында табырға мөмкин.